Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada pagi hari ini kita berjumpa kembali dalam kegiatan rutin pengobatan alternatif. Tentunya biasa terjadi pada setiap hari, namun karena sudah masih sibuk sehingga mulai lagi untuk kegiatan. Memang ada yang membidangi dari daerah Gorontalo, Kabupaten Kecamatan Bawah, yang ada di samping kiri saya, dan di samping kanan saya ini memang ada di belakang dua untuk sudah akan sebentar memberikan penjelasan tentang apa yang dilakukan pada beberapa bulan lalu. Namun yang di sebelah kiri saya ini Ibu Guru dan Pak Guru baru kali ini datang karena mereka jauh, sehingga penanganan awal ini insya Allah ya istilahnya bahasa Manado bilang beda-beda tipis ya. Penyakit yang dirasakan orang itu beda-beda tipis. Yang sakit kepala, sakit perut lah, rasa mual lah, ada gangguan-gangguan, ada nyeri tidur, dan sudah ke dokter atau ke medis juga belum ada perubahan-perubahan sehingga mereka cari jalan keluar dan pengobatan alternatif. Kebetulan ini ada di rumah saya sebagai utama beberapa sakti kawasan timur Indonesia. Itu alhamdulillah kita bersama kembali teman-teman semua yang ada di mana di kawasan timur, mungkin Jogja, Jawa Tengah, Jawa Timur, Sumatera sana, teman-teman semua yang ada, tentu saya senantiasa menyampaikan hal ini, berkomentar dalam rangka penanganan penyakit alternatif tentu para pasien. Dan sekarang saya akan menyalurkan biasanya yang sudah ada informasi di konten sebelumnya, saya akan menyalurkan energi tenaga di dalam di aqua ini ya. Asyhadu an la ilaha illallah wa muhammadar rasulullah. Inna fatahna laka fatan mubina dari Allah dan Timai matawalaikum wa hajjaka siratan mustaqimah dan surah Muslim azizan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa la Ya masyarakat jin wal ins istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardh fanfudu la tanfuduna illa bisultan. Ya masyarakat jin wal ins istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardh fanfudu la tanfuduna illa bisultan. Ya masyarakat jin wal ins istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardh la tanfuduna illa bisultan. Ya masyarakat jin wal ins istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardh fanfudu la tanfuduna illa bisultan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hanal-maut qala Allah. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum Allah.
Ya, jadi pada intinya ayat yang saya baca yang terakhir tadi, untuk gangguan-gangguan atau aura-aura negatif yang akan mengganggu jasad manusia. Tentu ini di mana-mana ada, dan itu sudah sumpah daripada iblis ya, untuk mengganggu manusia dalam berbagai bentuk. Maka ada ayat-ayat untuk melumpuhkan mereka, antara lain ayat yang saya katakan tadi, tentu membawa kepada teman-teman semua yang ada di kawasan timur Indonesia, bahkan di mana saja berada di Indonesia, bahkan sampai luar negeri, teman-teman semua. Tentu itu yang perlu dicermati di samping latihan, dan untuk penanganan pasien-pasien di mana saja berada, tentu Anda berbuat sesuai kemampuan masing-masing. Nah, maksudkan dengan ayat tersebut bahwa kita lumpuhkan gangguan-gangguan tersebut, gangguan aura-aura negatif tadi yang maksudnya jasad manusia. Itu yang maksudnya tadi. Insya Allah sebentar akan memberi kesaksian yang dari sebelah kiri saya, ibu dan bapak suami istri ini, dan bapak yang dari sebelah kanan saya juga akan memberikan informasi singkat tentang kesaksian. Dan bapak juga pernah terganggu pada waktu itu. Seperti apa nanti kita akan dengarkan. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nama Sangat Muala dari Desa Bilalang 2. Pernah ada gangguan membuangkan ludah darah segar. Jadi saya datang ke Sakutan, terpaksa datang ke Ustaz Dr. Andes Piloto untuk minta pertolongan. Alhamdulillah minta pertolongan pengobatan alternatif. Alhamdulillah baik, sudah sembuh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Erna Pisu, asal Kabupaten Buatu, Kecamatan Pabuat, Desa Mulamahu. Tadinya kami memang sudah berobat ke dokter, bahkan kami mencari baik dokter yang ada di Gorontalo maupun di Manado yang kami datangi, tapi sampai dengan saat ini setelah kita meminum obat atau resep yang diberikan kami sudah lalui, tapi setelah itu kambuh kembali. Makanya dengan cara lain kami bisa mencari ya alternatifnya kita harus kemana, karena dengan mencari kemana, dengan cara apa, hanya kita mendapatkan informasi dari orang tua kami sendiri bahwa dia sudah ada di sini pada saat itu mengeluarkan darah. Alhamdulillah sampai dengan hari itu sembuh, maka kami berdua ini dibawa ke sini meminta dengan perantara Bapak ini agar segala penyakit yang ada pada diri kami itu bisa sembuh. Maka dengan itu kami hadir hari ini meminta pengobatan dari Bapak tersebut dengan apa yang kami rasakan, baik itu perasaan secara medis sudah ditangani maupun secara non medis, karena namanya penyakit itu yang gaib itu pasti ada. Kemudian yang dirasa sama dengan gatal-gatal, mual-mual yang sudah lama diobati tapi tetap masih kembali, rasa mual, sakit kepala yang dirasakan saat ini, bahkan pernah mimpi yang sudah di luar batas kemampuan itu juga datang. Maka dengan hal ini kami mencari Ustadz, insya Allah dengan datang di sini kita bisa kembali dalam keadaan sehat walafiat.
Mungkin hanya itu dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ya. Kita sudah dengarkan bersama penjelasan dari beberapa pasien ya yang sudah saya tadi, Bapak. Kebetulan anaknya yang laki-laki ini juga merasa ada gangguan dan sudah diwakili disampaikan oleh ibu tadi, sudah disampaikan tentang apa yang mereka rasakan saat ini, dan tentu mereka sudah berusaha berikhtiar ya, tentu di medis, namun belum ada juga kesembuhan yang diharapkan, sehingga mereka datang di Wilalang ya untuk pengobatan alternatif. Kebetulan ini di rumah saya di Wilalang, dan saya sudah dengarkan penjelasan mereka ya, tentunya tidak terlalu begitu luas dan panjang karena ini cuma singkat untuk penjelasan, cuma singkat saja. Kalau mau di penjelasan lebih panjang tentu bisa juga, hanya ada mimpi-mimpi buruk, dia bisa melihat ular, dia cerita tadi dan sebagainya, dan rasa mual sakit kepala dan apa namanya gatal-gatal ya, ada saja yang rasa ketakutan ya, itu semua. Dan memang penyakit-penyakit seperti ini yang banyak saya tangani selama ini ya, alhamdulillah dengan izin Allah tentu bisa teratasi lah, begitu teratasi. Nah, karena mereka jauh sehingga langsung berikan kesempatan untuk berikan kesaksian untuk sementara nanti ada kelanjutan. Ini bisa akan kami lanjutkan dengan pengobatan jarak jauh. Airnya disiapkan di Paguat sana, kemudian saya akan salurkan secara jarak jauh, itu bisa juga. Jadi tentu disampaikan kepada teman-teman semua apa yang saya sampaikan tadi pada awal penyampaian, bahwa ayat-ayat yang dibacakan tadi itu antara lain. Jadi pengamalan dari perguruan itu ya tentu silakan mengamalkan ayat-ayat pendek, Al-Ikhlas, An-Nas, Al-Falaq, semua itu ada khasiatnya, ada manfaatnya, karena ini adalah mukjizat yang terbesar sampai akhir, sampai hari kiamat lah. Ya, Al-Quran itu diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW sebagai mukjizat terbesar yang tidak ada yang mampu menandinginya siapapun orang yang ada di muka bumi ini, sebagai penerangan hidup bagi khususnya umat Islam, dan sebagai obat juga. Wa nunazzilu minal Qur'an wa huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Jadi tentunya Al-Quran itu diturunkan sebagai obat dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Jadi ada dasar dalilnya untuk pengobatan alternatif ini. Obat itu atau sebagai obat itu dari keseluruhan yang merasa mengganggu diri manusia itu, di sanalah Al-Quran berperan seperti itu. Sejauh kita mengamalkannya membawa manfaat bagi diri kita. Ini himbauan kepada teman-teman semua yang ada di kawasan timur Indonesia, teman-teman semua yang ada di Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, dari Sumatera dan Jogja sana ya, insya Allah sama-sama kita saling mendoakan, apalagi dalam suasana Lebaran ini. Tentu saya menyampaikan minal aidin wal faizin wal makbulin, taqabbalallahu minna wa minkum. Jadi itu yang pada kesempatan ini disampaikan. Insya Allah semua penyakit ada obatnya kecuali maut. Jadi semua penyakit ada obatnya kecuali maut. Insya Allah peran kita berperan pada saat ini senantiasa memberikan bantuan kepada orang-orang yang terganggu sakit untuk dalam rangka pengabdian kepada
masyarakat tentu, karena orang sakit itu teraniaya. Orang sakit itu bukan teraniaya, bukan cuma orang yang pandianya secara nyata itu yang teraniaya, tapi orang sakit juga teraniaya karena tidak bisa berbuat apa-apa seperti itu. Jadi insya Allah semua usaha-usaha ini akan mendapatkan tentu ridho dari Allah SWT, dan segala usaha kita akan, doa kita akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira hari ini suasana lebaran, semoga puasa kita selama bulan Ramadan akan diterima di sisi Allah SWT. Saya kira demikian. Insya Allah ada manfaatnya tentu. Lebih kurang saya mohon maaf kepada para pemirsa semua, teman-teman semua, sahabat karib. Saya sampaikan terima kasih. Insya Allah kita akan bersama kembali melalui sayang ini pada masa-masa berikutnya. Oke, demikian at-tahiyatu lillah wa ilaihi turja'ul umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.